Mencuci benda uji. Mengeringkan benda uji di dalam oven. Setelah selesai, lalu benda uji disaring dan dipisahkan menjadi praksi-praksi. Setiap praksi digabungkan lalu ditimbang. Memasukkan benda uji ke dalam mesin abrasi Los Angeles. Memasukkan bola-bola baja dengan jumlah tertentu. Tutup kembali mesin abrasi lalu kencangkan skrupnya dan pastikan tertutup rapat. Putar mesin dengan 30-33 rpm 500 putaran. Setelah selesai, matikan mesin dan buka silinder. Lalu keluarkan benda uji dan bola-bola baja. Cuci benda uji lalu keringkan dalam oven. Kemudian timbang. Demikian pengujian yang kami lakukan. Terima kasih.